I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r tala yn y stafell. I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwya diymhongar yn y bydysawd. Do they still believe that George Kaplan exists? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? Ydyn nhw dal i gredu bod George Kaplan yn bodoli? I thought that you were taller than your brother. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. O'n i'n meddwl bod ti'n dalach na dy frawd. Thank you for not disconnecting the ventilator. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. Diolch i ti am beidio datgysylltu'r peiriant anadlu. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Is Kiribati still a member of the Commonwealth? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? Ydy Kiribati'n dal yn aelod o'r Gymanwlad? I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Are you related to your brother? Yes, I think so. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Wyt ti'n perthyn i dy frawd? Ydw, dwi'n meddwl. Who knows? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Pwy a ŵyr? Give me a bell when you'll get a chance. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Rho ganiad i mi pan gei di gyfle. Will Smith slap me if I pull his leg? Yes. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. Fydd Smith yn yn slapio i os dwi'n tynnu ei goes? Fydd. They'd like to sleep in the same bed. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. Licien nhw gysgu yn yr un gwely. They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. There was hardly anybody in the pub. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylan. No one knows where he was buried. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Does neb yn gwybod lle gath o ei gladdu. Let us know. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. Rho wybod i ni. It would be easier if you pronounced better, wouldn't it? Yes. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. Sa'n haws 'sa ti'n ynganu'n well yn bysa? Bysa. I won't get the job. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. Cha i mo'r swydd. I want to know if she still lives on her own. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. Dwi eisiau gwybod ydy hi'n dal i fyw ar ei phen ei hun. I am sure that you understand somewhat. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. Dwi'n siŵr bod ti'n deall rhywfaint. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? What will you have? Be gymi di? Be gymi di? Be gymi di? No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? What have you promised her? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? Be ti 'di addo iddi hi? They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. It was snowing so I went home. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. Roedd hi'n bwrw eira, so es i adra. It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. It was in Egypt that I was born. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Yn yr Aifft ges i ngeni. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? I thought Toom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I thought that Idris and Beba were in Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. O'n i'n meddwl bod Idris a Beba yn Ethiopia. I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. Dwi ddim yn meddwl mai hi 'di'r bos. I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bo' hi'n barod. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. How many cats are buried here? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi'u claddu fan hyn? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Either you eat your food or you go to bed straight away. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. Unai ti'n bwyta dy fwyd, neu ti'n mynd i'r gwely'n syth. I know someone that will be crying tonight. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. Dwi'n nabod rhywun fydd yn crio heno. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? We should play against each other once a year. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. Ddylen ni chwarae yn erbyn ein gilydd unwaith y flwyddyn. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. I know someone who lived in Paris in the 80s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw ym Mharis yn yr 80au. I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. I know someone who lived in Berlin in the 70s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Berlin yn y 70au. I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Are you sure that that is not against the law? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Wyt ti'n siŵr bod hynny ddim yn erbyn y gyfraith? Since you are the tallest, you'll go first. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. Gan mai ti 'di'r tala, ti eith gynta. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. He won't be imprisoned. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. Cheith o mo'i garcharu. The poem that Sian was reading a moment ago means the world to me. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. Mae'r gerdd o Sian yn darllen gynnau yn golygu'r byd i mi. The neighbor's cat died in a horrible accident last night and I am mourning over it. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. Nath cath y cymdogion farw mewn damwain erchyll neithiwr a dwi'n galaru drosti hi. The missing student hasn't been seen since he disappeared. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. Dydy'r myfyriwr ar goll ddim wedi cael ei weld ers iddo fo ddiflannu. If it wasn't for you, I would have stayed in prison for another 3 years. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Oni bai amdanat ti, fyswn i 'di aros yn y carchar am 3 blynedd arall. Do you know that you have a leaf on your head? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? Ti'n gwybod bod gen ti ddeilen ar dy ben? They say that the winter will be warmer than the summer this year. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. Maen nhw'n deud bydd y gaea'n gynhesach na'r ha eleni. They have decided to refuse to pay their bills from now on. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. Maen nhw wedi penderfynu gwrthod talu eu biliau o hyn ymlaen. The police think that John is the murderer. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. Mae'r heddlu'n meddwl mai John ydy'r llofrudd. I hadn't realized that John was the manager of the shop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai John oedd rheolwr y siop. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. The fish that were in the lake last night have all disappeared. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Mae'r pysgod oedd yn y llyn neithiwr i gyd wedi diflannu. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Who the devil has put jellyfish in the microwave? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? Pwy ddiawl sy wedi rhoi slefrod môr yn y meicrodon? They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. That's why what happened happened. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. Dyna pam ddigwyddodd be ddigwyddodd. I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. It's miraculous that they are still alive. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Mae'n wyrthiol bod nhw dal yn fyw. Everybody thought that Bill was at Larry Clinton's house. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. Oedd pawb yn meddwl bod Bill yn nhŷ Larry Clinton. I am sure that Richard can use the shower after Instones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. Dwi'n siŵr ceith Richard ddefnyddio'r cawod ar ôl Inkstones. How married is she? What do you mean how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. We are glad to hear that they have decided to leave the village. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Da ni'n falch o glywed bod nhw wedi penderfynu gadael y pentre. Send them my regards. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Cofia fi atyn nhw. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? What a weather. Isn't it just? Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. Am dywydd. Yn David. They believe that I sell books but I don't. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. Maen nhw'n credu bo' fi'n gwerthu llyfrau, ond dwi ddim. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. This one is really good. This is a great one. With emphasis on the adjective. Da 'di hwn. Da 'di hwn. Da 'di hwn. The food that the children eat is too salty. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. Mae'r bwyd mae'r plant yn fwyta'n rhy hallt. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Is there something organized for the people who don't speak Welsh? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rhywbeth wedi'i drefnu ar gyfer y bobl sydd ddim yn siarad Cymraeg? I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Go and check why the horse is neighing. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Cer i checio pam bod y ceffyl yn gweryru. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? There are frozen fish on the table for you. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae 'na bysgod wedi rhewi ar y bwr' i ti. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y Frenhines. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. The problem is that they all believe that they are Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai Spartacus ydyn nhw. Or. Y broblem ydy bod nhw i gyd yn credu mai nhw ydy Spartacus. One is more expensive than the other, but there isn't much difference between them otherwise. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. Mae un yn ddrytach na'r llall, ond does fawr o wahaniaeth rhyngddyn nhw fel arall. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mai nwy achosodd y ffrwydriad, dim bom. I hadn't realized that the black car that was parked in front of the pub was yours. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. Do'n i ddim wedi sylweddoli mai ti oedd biau'r car du oedd wedi parcio o flaen y dafarn. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? There was someone in my bed and it wasn't me, so I came to the conclusion that it was someone else. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. Oedd 'na rywun yn 'y ngwely i, a dim fi oedd o, so ddes i'r casgliad mai rhywun arall oedd o. The wildfires that have already killed thousands of bears are still burning. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. Mae'r tanau gwyllt sydd eisoes wedi lladd miloedd o eirth yn dal i losgi. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. The person they are looking for doesn't exist. Good luck to them. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. Dydy'r person maen nhw'n chwilio amdano fo ddim yn bodoli. Pob lwc iddyn nhw. The people who eat here are expected to tidy up the kitchen. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Mae disgwyl i'r bobl sy'n bwyta yma dacluso'r gegin. Religion is against my tenets. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Mae crefydd yn erbyn fy naliadau. Let's listen to the next track. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. Dewch i ni wrando ar y trac nesaf. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. As far as I know, there was no poison in the coffee that they were drinking. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Hyd y gwn i, doedd 'na ddim gwenwyn yn y coffi oedden nhw'n yfed. Am I not lucky to be your son? Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Tydw i'n lwcus i fod yn fab i ti. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Unbeknownst to his wife, Cluark had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Scientists have admitted that they don't understand why socks disappear. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. Mae gwyddonwyr wedi cyfadda nad ydyn nhw'n deall pam mae sanau'n diflannu. What the Prime Minister is saying about the party doesn't make sense. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. Dydy be mae'r Prif Weinidog yn ddeud am y parti ddim yn neud synnwyr. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. The vet that shot the cow thinking it was a dragon was drunk. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. Roedd y milfeddyg na saethu'r fuwch gan feddwl mai draig oedd hi, yn feddw. The one is useless without the other. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. Mae'r naill yn dda i ddim heb y llall. The document that you are looking at is confidential. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. Mae'r ddogfen wyt ti'n edrych arni hi yn gyfrinachol. May the best team win. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. Bydded i'r tîm gorau ennill. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasa'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. I want to have a word with the woman that came here last night. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. Dwi eisiau cael gair efo'r ddynes ddaeth yma neithiwr. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Why should I hide from them? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? Pam dylwn i guddio rhagddyn nhw? What is the name of the book that they are reading? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? Be ydy enw'r llyfr maen nhw'n ddarllen? We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Under the circumstances I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. The person she is looking for is invisible. Good luck to her. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. Mae'r person mae hi'n chwilio amdano fo yn anweledig. Pob lwc iddi hi. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. I wouldn't want you to fall. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. Allwn i ddim isio i ti gwmpo. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Here are the books that everybody should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb darllen. Dogs can be dangerous, but I think that the owners of the dogs is the biggest problem. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Mae cŵn yn gallu bod yn beryglus, ond dwi'n meddwl mai perchnogion y cŵn ydy'r broblem fwyaf. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Cader Idris is the highest mountain that I've climbed. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Cader Idris ydy'r mynydd ucha dwi wedi'i ddringo. Be it dirty or clean, we'll have to dive in the water. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Boed yn fudur neu'n lân, fydd rhaid i ni blymio yn y dŵr. Learning a language that is spoken by grumpy people that speak quickly when they are drunk is difficult. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. Mae dysgu iaith sy'n cael ei siarad gan bobl flin sy'n siarad yn gyflym pan maen nhw'n feddw yn anodd. Everybody know that I think that the blue desk which is in the big room is very expensive. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Mae pawb yn gwybod mod i'n meddwl bod y ddesg glas yn ystafell fawr yn ddrud iawn. Are you sure that the man who will be singing tonight has 3 children who speak Welsh? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant yn siarad Cymraeg? Wyt ti'n siŵr bod gan y dyn fydd yn canu heno dri o blant yn siarad Cymraeg? The one doesn't know about the other. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Dydy'r naill ddim yn gwybod am y llall. Fair play to the people who came here last night despite the strong winds. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. Chwarae teg i'r bobl ddoth yma neithiwr er gwaetha'r gwyntoedd cryfion. The policeman who has arrested the man who shot the president has been promoted. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. Mae'r plismon sydd wedi arestio'r dyn saethodd yr arlywydd wedi cael ei ddyrchafu. The confidential document suggests that the authorities were aware that the problem was serious, but that they decided to ignore the situation. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. Mae'r ddogfen gyfrinachol yn awgrymu bod yr awdurdodau'n ymwybodol bod y broblem yn ddifrifol, ond eu bod nhw wedi penderfynu anwybyddu'r sefyllfa. In all likelihood, the round table wasn't all that round. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. Yn ôl pob tebyg, doedd y ford gron ddim mor grwn â hynny. With regard to the date of my execution, may I suggest the 30th of February? Parthed dyddiad fy nienyddiad, Ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? Parthed dyddiad fy nienyddiad, ga i awgrymu'r degfed ar hugain o Chwefror? Here are the books that everybody who wants to learn Welsh should read. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Dyma'r llyfrau dylai pawb sy eisiau dysgu Cymraeg darllen. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? The wife of the policeman who likes to play golf doesn't like spiders. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. Dydy gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff ddim yn licio pryfed cop. The wife of the policeman who likes to play golf has big green eyes. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. Mae gan wraig y plismon sy'n licio chwarae golff lygaid mawr gwyrdd. The mother of the wife of the policeman who likes to play golf lives in the north. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. Mae mam gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn byw yn y gogledd. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. The father of the wife of the policeman who likes to play golf, originally came from Cornwall. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. Roedd tad gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn dod o Gernyw yn wreiddiol. The children of the wife of the policeman who likes to play golf, like to ski in France. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. Mae plant gwraig y plismon sy'n licio chwarae golff yn licio sgïo yn Ffrainc. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brudd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. The bakers have told me that there will be an abundance of bread for everybody, but that there isn't enough tables in the room. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Mae'r pobyddion wedi deud wrtha i bydd digonedd o fara i bawb ond nad oes digon o fyrddau yn y stafell. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. I take for granted that everybody knows that sharks are fish that live in the sea and that can be dangerous. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. Dwi'n cymryd yn ganiataol bod pawb yn gwybod mai pysgod sy'n byw yn y môr a sy'n gallu bod yn beryglus ydy siarcod. A spokesperson on the behalf of the company says that the manager has falsified the results in order to justify his decision. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. Mae llefarydd ar ran y cwmni'n dweud bod y rheolwr wedi ffugio'r canlyniadau er mwyn cyfiawnhau ei benderfyniad. The adjective that you see here belongs to a group of adjectives that were created in the 19th century. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. Mae'r ansoddair dych chi'n weld yma yn perthyn i grŵp ansoddeiriau gaeth eu creu yn y bedwaredd ganrif ar ddeg. I need to know where the red book that Mao was reading when the phone rang is. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. Dwi angen gwybod lle mae'r llyfr coch oedd Mao yn ddarllen pan ganodd y ffôn. The third witness is accusing the fourth woman of having sent the first message on the 18th of August. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. Mae'r trydydd tyst yn cyhuddo'r bedwaredd ddynes o fod wedi anfon y neges gyntaf ar y 19fed o Awst. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs. Robinson. The actress has announced that she won't take part in the conference that her husband intends to hold. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. Mae'r actores wedi cyhoeddi na fydd hi'n cymryd rhan yn y gynhadledd mae ei gŵr yn bwriadu ei chynnal. It has come to light that the individual that was awarded last year is suspected of fraud. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. Mae wedi dod i'r amlwg bod yr unigolyn gaeth ei wobrwyo llynedd yn cael ei amau o dwyll. As well as being a prominent politician, he was also an incomparable poet. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. Yn ogystal â bod yn wleidydd amlwg, roedd o hefyd yn fardd heb ei ail. The woman that was arrested last night has been released on bail after pleading guilty. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. Mae'r ddynes gaeth ei harestio neithiwr wedi cael ei rhyddhau ar ferchniaeth ar ôl pledio'n euog. The people that will be found guilty of that crime will be sentenced to 3 years of prison. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. Fydd y bobl fydd yn eu cael yn euog o'r drosedd yna yn cael eu dedfrydu i 3 blynedd o garchar. The blind woman who was walking on the mountain killed the black sheep that was hiding on the moorlandish piece of high ground near the mountain wall. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. Mi laddodd y ddynes ddall oedd yn cerdded ar y mynydd y ddafad ddu oedd yn cuddio ar y ffridd. In the sentence, the object saw the subject. Object is the subject and subject is the object. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych. Yn y frawddeg, gwelodd y gwrthrych y goddrych. Gwrthrych yw'r goddrych, a goddrych yw'r gwrthrych.